Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Inoso Afersi abi a wani, a denki, a prakseri, a firi fu tyari ala den dinsti fu den ini a heri kondre panya. Fu dati ede meki ala sei nownow de a ministeria e pruberi fu poti pikinpikin kantoro san den kari service units. Tu den wroko di psa de, dan a fosi wan opo na ini a distrikti Para, Rijsdijk. So a mus kon moro makriki gi wi leki borgu fu du un bisnis krosbei fu oso. Sma di e fadon ondro a komsarsi fu Sipaliwini kisi skoro fa fu du te tackle e teki a libimakandra, ramp sobun. A training disi den e kari Gender Responsive Climate Change Adaptation and Disaster Risk Management. A wan moeilijk wortu. Ma syatu den kisi skoro fa fu sreka a libimakandra te den sortu sani disi e psa. Den skoro disi sa hori na ini ini distrikti fu Sranan. Tu den wroko di psa de, dan den hori wan workshop gi ala basiya, kabiten, gaaman nanga trawan di wani sabi san e psa. A skoro disi na fu meki san wi e kari traditioneel gezag kon moro krosbei te wi e taki abra sabi san granlanti e du, so meki den kan abi wan sten. A marki fu a pistori disi na fu sorgu taki den sani, den kwinsi, den ingi brada nanga den sisa fu wi nanga den buskondre sma fu wi kon moro fu si ini san granlanti e du èn taki den owktu kan abi wan anu nanga wan bun sten a ini. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.